20 Minute isiXhosa presents. Molo bhuti, yithi molo ebantwaneni. Eh, molweni bantwana. Namhlanje sifunda ngokuthi ngaphezu, ngaphansi na ecaleni. Sifunda ngombekwa phambili. Ngoku ke sithini xa sisithi ngaphezu ngesiNgesi? Uyichanile. On. Kwaye sithini xa sisithi ngaphansi ngesiNgesi? Under. Uchane kakhulu. Under. Kwaye sithini xa sisithi ecaleni kwe ngesiNgesi? Next to. Uyichanile. Next to. Ngoku ke sithini xa sisithi ngaphakathi? Inside. Kwakuhle kakhulu. Inside. Kwaye sithini xa sisithi ngasemva ngesiNgesi? Behind. Uyichanile. Behind. Ngoku sino on, Phezu, On. under, ngaphansi, Under. next to, ecaleni, Next to. inside, ngaphakathi, Inside. no, behind. ngasemva. Behind. Kwaye ngoku ungawasebenzisa la magama kwizivakalisi. Hamba kakuhle bhuti. Nisale kakuhle.